Ag Busker Abú an chlór a tasatóir ar an giúltar shráide is a fearr in dhearan. Rachmid cuiad dír chorás hiag an gomórt snis agus hiag a chéad ó mór eile. Bhí go éitheas misisiúil agus is aspasáiste a gcorcaí mé. Bhí gitar in san tuige gcónaí sin in maithir an gitar chomh agus is tócha gur thosníos nóir bhíos 7 nó 8. Tá sé ró ór an sáinneomh mar sin tórdom mhórchuid bhótaí le a hall. Níl tá fád róigh Busker Abú, ce bhfuil tú nach? Tá go maiid agus tú hain? Tá amháinis. Inis tún beganín fú tain, cinar hosí tú hain a Buscal? Well, hosníos a Buscal ar dús istócha nóir bhís marachtan sa Japan chahas 3 bliain ón sé deas éisce aithna chur dhaoine agus le héal pí a craic chuma. Ar haine an sí leat sa Japan? Ó hetan, yeah. Cluisim gur haine sushi go mór le tain. Well, Ní beidir ná haine? Níl ceann rómhór gom ar sushi agus dúirt mé sin le mo bas ó bháin just síos abertánach a bhí ann ach bhí cóisiir gaoin leis an bhordan an son agus tháinig sushi os cór gach bold an oran seachas mise agus tháinig béal eile bhí sicín ón ach sicín a bhí ón. Ach duhis agus bhí sé gclár, Agus raibh tú tín an lád ar gceann? Ní raibh bhí sa súla ach bhí mé cearcolór, so duhis ornú gháile in íag son. Dar. Nis níl tá scoil a chur 9 second túsar an glog goite, caitha tusa chuig bháin jeag a bhaint ón trúrálinn atá ósta chóir. Céir tá tú gola casa dúna nach? Tá chun Billie a chasa. Go háil ar fad bulbas mór de Níl Briain. Andreas, fearlanna guitar, hanne sé go mór lása? Yeah, well, ar a bhealach, ónta nuair a fecim duine cinint bháin a guitar, fiocht mé swinine bh singer, song, minor, E minor, I'm a whiner, ach, níor a béal cás ar bit, fi tú an é sin a casú, anha, anhear. Síle raibh an tócaí le nílan seo. Tá muid a gúnaí láirt faoi a bheith ag glár rud chéint dríochtúil agus rud chéint speisialta agus sin go ddíireach atá ain an seo. Déitan se éiseach leat an lá ar fád se go héhan. Cumína mad. Fiachna, ceapal mór is atá sé éocht mar seo dhéine fearr agus guitar gur bheall sé sibse seach san áireann sin. Well, déirmin is go mucánta tá éadorm. Ar an chuí úr an fearseán an gitar a henim, bin ceol le C mór, E mór, O mór agus L mór. Tám cinnti smórgam sin agus a bhí 6 nar bhíiseach ar dúiseach gur bhíon mag bh smórgam sin.
Éach agus jo mar chu ballí na dúir siad an seanchuit é sin dhéana a ríis a go dtí sin. Bula bus mór den Níl Ó Briain, má Colleen Allin as Ballion Blanchurnish, Shohuggy Louise Ganan. Dave is Miss Louise agus is as